Hola, hola, ¿cómo están? Quiero contarles algunas cosas nuevas que tenemos. Siempre estamos a la vanguardia y seguimos estudiando porque somos un ser humano integral. La cabecita no está separada del cuerpo, así que nos preparamos y tenemos ahora el servicio de terapia neural. Es una muy buena técnica que nos apoya mucho en los desórdenes de bruxismo, de dolor de cuello, dolor de espalda, dolor en las articulaciones. Es una terapia muy bonita, se complementa junto con la terapia toxina botulínica y la terapia de placa neuromio-relajante. No solamente aliviamos el dolor, también hacemos equilibrio energético. Son muchas las cosas y los beneficios que tenemos practicando terapia neural. Necesito que vengan a probarlo, por favor, en este momento tanto estrés, de tanta cosa. Es muy satisfactorio tenerlos aquí y poderles ayudar en esa parte tan importante como son todas las complicaciones de cuello, dolores miofaciales, dolores de cabeza, migrañas, dolores en la columna, toda la parte que implica los nudos de la espalda. Entonces, con aplicación de terapia neural y liberación miofacial, ustedes van a quedar como nuevos. Los esperamos acá.